Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilana paloumei gaychamv. Matthew kabam 22, karian 34 khou rui 40. Jisu rui Saddukimei muangdawmei ta tirim rimlou kan the twmei Pharisimei nunc tei chulna kaniw guang kaduai the. Khoutei kaniw pang khou riakdanv lam khou heimei ganv khat rui kata nchanna, Nchamloumeipu, riakdanv khou tabui tei daic liangmei latdanv cho? twna than khwan the. Khoutei Jisu rui kakhou sa the, Nang Ravguangc Poubauhmei ta nang lung kapwm rui, nang tuang ringhpaan kapwm rui khatni nang lungning kapwm rui nzian ni nai e, twmei hei daic liangmei khatni nthuk liangmei latdanv the. Kaneimei daic liangmei latdanv kiu thu, Nang kai kaigei kainingmei ta nang pum kahak ta kumcna nzian ni nai e, twmei hei the. Riakdanv khatni muhzwng nunc tuang latdyn kapwm kiu mi khou hei nai the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou nzianmei asei kaina guay thiu. Asei hei aniu guay tuang phuamling khou ngaek bammei tuang memorial tuang feast hei Saint Pius the 10th, Pope. Katuang feast hei aniu ngaek bam tuang e, kamei ruina aniu khang taanv dai taloumei twmei kiu, phuamling khou latdanv naimei kaguay, canon law tuang latryan kaguay tei kathiak khat kauh kamei tuang thiak khou latluan akhatni kathiak kariak tei tabui thiak swna sa pat khang cho, tabui tuang thiak swna canon law hei nthuihna sw pat khang cho twmei tei kamei ruina kakha kaduai lana volume akhatna khang reyliangmei tuang thiak khou swna kamei talou kan tuang the. Latdanv, phuamling tuang church tuang latdanv guay, canon law kaguay tei kabam khatna khou lou sui rarina taanv pat nimei, ra pat nimei tuang thiak khou kamei rui talou tuang the. Asei tuang gaychamv khou aniu guay rui kinglou kan e twmei kiu thu, Khrista Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu maansei kaguayna khang latdanv daic liangmei latdanv tiilou e. Mi tuang latdanv kiu thu, aniu Poubauhmei Ravguangc tei hei aniu lungc kapwm rui, aniu tuang ringhpaan kapwm rui, lungning kapwm rui nzian nai e, kumna aniu kaigei kainingmei ta ni aniu ta nzianmei kumna nzian ni nai e twmei tuang latdanv khou salou kan e. Saint Paul ruina hymei tuang tadin, Rommei nunc khou hymei tuang tadin 13, karian 8 khou rui 10 khou aniu pamei ganv khou ni kamei ruina mi tuang lam khou than thiak nilou kan e. Nangniw khat khat ta nzian nimei pouna hamhna meic ganv khatna khou sini pou phungc riu salou e. Kalam thu meic kai ta nzianpuimei tei riakdanv piu the. Nzianmei nai kan ni thei, latdanv kaguay tei, riakdanv kaguay tei nthuih the sa e. Love fulfill the law twna sa e English rui. Nang rana nang ta nzianmei kumna nang tuang kaigei kainingmei ta nzian o twmei latdanv khou ramh kaguayna nai the twmei tuang lam khou kamei rui dilou e. Nang nang kai kaigei kainingmei ta nzian ni thei, nang kakhang si khang swlou ni tu hamh e. Hei zaeng rui meic kai ta nzianmei twmei hei riakdanv kapwm ta piu the twna thanmei Paul ruina Rommei nunc khou than thiakna hylouna nai e. Jewsmei tuang law, kaniw guay tuang riakdanv hei 613 nai e. Mi tuang latdanv guay tei hei akum thiak sina thay ngam nina cho, akum thiak sina kaniw panty chaengluan khou lungc key ngam nina cho twmei ganv khou kung e. Hei ganv khou hei riakdanv lam khou heimei ganv khat ruina Poubauhmei Jisu Khrista ta than the, riakdanv khou tabui ta daic liangmei cho twna than e. Kamei ruina thanmei tei akhatna than e. Kamei rui kakhanhmei tei Jisu ruina dawmei tei akhatna daw pung e twna sa, kamei ruina kakhanh khwan e. Tiki zauc tiu, Jisu Khrista ruina tamei thu khat ruina khouringh kanei kamei kum, tianpay thu akhat ruina nruai kanei kamei kumna kamei ruina kanei sa pat kan e tiki akhatna khou. Akumhmei tuang na sa kan bo, Poubauhmei Jisu Khrista rui sa kan e. Nang Ravguangc, nang Poubauhmei ta nzian ni nai e, kaigei kainingmei ta nzian ni nai e, sa kan e. Ravguangc ta nzianmei khatni kaigei kaining ta nzianmei, kaphay kadung ramzian twna ai rey khou ni salou kan tuang e. Mi tuang ramzian hei saki syanpaek kum tuang e, kathei kahu naimei kumna. Syanpaek hei kapaek khatna nuh mak ge, kanei hei kamaeng nai ni nai e. Hei ti kumna Ravguangc ta nzian e thei, kaigei kaningmei ta ni nzianmei lun nai ni nai e. Syanpak akhat kamaeng, kamaeng mak the syan tat tu ram mak ge. Kamaeng kanei nai. Hei ti kumna, aniu tuang ramzian hei ni, kaphay kadung tuang ramzian, kaphay twmei hei, kai kainingmei tuang ramzian tei, kadung ramzian twmei Ravguangc ta zianmei hei. Ai Ravguangc ta zian di tiki, akai kaigei kainingmei ta ai mu zauclou thuimei, ai mu nuna mak ge, aramhmei guay ta nuna mak ge twmei za ni gay e. Ravguangc lat ta thu king gay e. Ravguangc latkaeng hei king zu zu e tiki, kaigei kainingmei rui samei la thu king ni makmei azuh nai e. Akhatni kachu ni makmei azuh nai e. Tabui sw pat maansei na sw zaeng rui aniu khang kung e. Ai phuamling tu thu zian de tiki, ai phuamlingmei maansei guay ta nuna mak ge twmei ni gay e aniu kakhou hei. Kailuangna ta thu nzian ngam mak ge tiki, kai tuang phuamling ta thu ai nzian de twmei ni azuh nai aniu maansei kakhou hei. Maansei na sw zaeng khou rui lungning kanei nai e. Tiki tau aniu guay khou sa bam kumna maansei nunc guay hei nang ta gyan talou makmei ganv nai e. Nang rui la salou makmei, nang rui la samei tei gyan ta mak khou nai, karan karana kakhanhmei ganv nai. Nzianlou tiu, nzianlou tiu do, ni sa e. Nang rui taanv gay taanv taloumei guay tei maansei guay rui muh ngam ni de, ki talou tiu do, ni sa e. Nang rui na nang panty khou hei, kailuangmei khang, akhatni nammei khang, nang tuang phuamlingmei khang, nang talan dui pana taanv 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 bam sini, zaengnei khat khou, zaengnei khat kakhou, mi khip dak khou, mi tei sw kari kan e, sw kasi kan e, sw ra kan e, kum bam sini, kasiamhlou tiu do, taanv thaulou tiu do twna sa e. Hei ti kumna aniu panty khou ni, maansei guay rui nsun rawmei khatni sa kasi, kasamei guang puni de. Mi tei tabui khou rui ganv tuang sw tu nzianmei, God tibi zaeng khou rui, nzianmei mak tibi zaeng khou rui, Ravguangc ta nzianmei khatni kaigei kaning ta nzianmei rav tibi zaeng khou rui e twna salou ni e. Kum zaeng khou rui na nzianmei guay thiu, aniu Ravguangc khou nai khou, katuang ramzian tei aniu kaikhunc khou, aniu panty khou, aniu kailuangc khou, aniu kaigei kaningmei guay khou nai padik bam diu khang, nzian kalingmei tuang ramzian aniu lungning, aniu pum, aniu pumtan kaguay rui na Ravguangc ta nzianmei lungning tei tiiloumei sw kandiu na Pope Pius the 10th rui aniu khang pheynei khaloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.